Babe ngapain? Ini lagi silaturahmi sama warga baru, ya kan? Tadi minjem pacul. Minjem pacul? Sekarang kok ngomongnya silaturahmi sih? Buat apaan? Tadi katanya mau gali sumur. Malam-malam kayak gini gali sumur. Oh my God, jangan modus ya, Be. Ayo balik. Kok balik badan sih, Be? Balik ke rumah. Bilangin namanya nih. Iya, bawel amat. Tadi ada bapak-bapak yang nolong saya. Terus ngasih sarung itu ke saya. Disuruh pakai. Tiba-tiba saya ada di sini. Tapi dari dandanannya, lu bukan orang biasa nih. Lu putri apa bidadari? Apa peserta lomba fashion show? Saya putri. Putri hijau. Apa? Putri cinjau? Putri hijau. Hah? Putri hijau? Anak dari Raja Black dan Ratu Pink? Lu dari kerajaan Blackwing? Iya. Kerajaan saya baru saja direbut sama kerajaan Oranye. Semua keluarga saya tewas. Tinggal saya sendiri. Hah? Jadi kerajaan putri direbut? Anjir. Ayo belum dengar berita ini. Iya, baru tadi malam kejadiannya. Coba browsing-browsing beritanya. Udah ada beritanya di sosmed. Kerajaan Blackpink direbut kerajaan Oranye. Semua keluarga raja tewas. Tapi nasib Putri Hijau belum jelas. Iya bener. Beneran Putri Hijau. Malang banget nasib lo ya Putri. Wih, nasib laki ayah bagaimana ya? Mana tuh Babe? Ayah harus susulin laki ayah. Aura, ajak masuk Putri. Masih ada ikan asin peda sisa sarapan tadi. Masuk. Iya. Aduh, Bang. Mana ya? Abang! Aduh! Abang kenapa? Udah pakai sarungnya. Ntar kita obatin di rumah. Lalu gimana? Aduh, udah gampang. Kan sarung ini punya kekuatannya ngilangin satu orang doang. Ya pesen ojol aja ntar nanti. Keselamatan abang lebih penting. Pesen ojol di mana ya? Ojol! Enak. Assalamualaikum. Babe. Ini kena apa badan babe? Babe kenapa, Be? Duduk, Be. Duduk. Duduk. Mau bawain minum. Minum dulu. Kagak. Pokoknya kagak mau minum. Be. Kenapa? Be, kenapa, Be? Aduh. Babe udah gak kuat ini. Kayaknya Babe kena luka dalam. Lukanya sampai ke hati. Be, ayo, Babe masih kuat. Neng, tolong bilang ini sama nyak lo. Lo tolong bantuin Putri Ijo. Anggap ini Putri Ijo sebagai keluarga lo sendiri ya. Kan keluarga kerajaan juga udah banyak kebantu rakyat. Nah, sekarang waktunya kita ngebantu mereka ya. Aduh. Babe udah gak kuat. Babe. Babe gak kuat. Babe! Babe bangun. Udah seminggu. Tapi Nyak masih kagak percaya kalau Babe udah kagak ada. Kalau waktu itu Babe nggak nolongin Aye, Aye juga udah nyusul keluarga Aye ke akhirat. Udah, emang udah takdirnya. Kagak usah ngerasa bersalah terus. Oh iya, tadi ada beberapa tetangga nanyain kalau lu tuh sebenarnya siapa. Nyak bilang aja, lu tuh saudara jauh yang lama kagak ketemu terus mau tinggal di sini. Terus ada yang nyaranin lu juga kalau lu itu Putri Hijau. Nyak bilang aja cuma mirip karena nama sebenarnya lu itu Marpuah. Marpuah? Iya, Marpuah. Marpuah Michelle Angelina Jolie. Panggilan manjanya Puah. Ingat deh kalau ada orang yang manggil Puah, bukan Puah. Kayak orang buang ludah kalau begitu. Nyai Umi? Pak Lurah. Saya membawa data pengisian warga baru untuk Marpuah. Yaudah, kita omongin di rumah aja dah ya. Oh iya. Ayo, Lurah. Aduh, masih sedih ya Nyi kalau kita ingat sama kebaikannya Babe Rahmat. Untung aja makamnya dekat, jadi bisa jarah tiap hari. Iya, Pak Lurah. Jadi, ayo silakan. Oh iya. Ayo Pak Lurah, sini. Patih, umumkan pada semua rakyat. Mulai besok, semua upeti naik 5 kali lipat. Apabila ada yang protes, penjarakan. Daulat Raja. Anak-anak yang usia 13 tahun ke atas tidak usah sekolah. Biarkan mereka di perkebunan bekerja. Biar hasil perkebunan kerajaan kita melimpah ruah. Maaf Raja, anak usia 13 tahun ke atas disuruh berhenti sekolah. Memang kenapa? Kamu mau membantah? Kalau kamu berani membantah, kamu yang saya penjarakan. Enggak Raja. Jika itu sudah keputusan Raja, saya ikut saja. Ya harus ikuti perintah saya lah. Perintah saya sama seperti perintah dewa. Sedih sekali. Tempat ini dari saya kecil sampai remaja, kini hanya bisa lihat dari kejauhan. Yang lebih menyedihkan, ayah, ibu, saudaraku semua telah tiada akibat korban nafsu serakah manusia yang tak puas akan kekuasaan. Ayah gak bisa bayangin hidup sendirian. Sekarang aja gak ada babe, rasanya udah sedih banget. Apalagi kalau udah gak ada Nyak. Oh no! Di tepi telaga itu, biasanya aku bermain dan menaiki perahu bersama-sama. Ibu dan kami anak-anaknya bernyanyi, dan ayah bermain gitar. Kenangan yang tidak bisa aku lupakan. Ya, sabar ya Tuan Putri. Semoga keluarga Tuan Putri bahagia di samping Allah. Mereka akan mendapatkan pengganti istana yang jauh lebih indah di surga. Amin. Suatu saat saya akan merebut kembali istana itu. Kalau memang takdir Allah, apa yang menjadi milik kita walaupun sudah hilang pasti akan kembali lagi. Begitu juga sebaliknya, biarpun kita memaksakan diri untuk mendapatkan sesuatu yang bukan takdir kita untuk memilikinya, kita tidak akan bisa mendapatkannya. Pasrah saja, biar Tuhan yang menentukan. Pak, misi Pak ya. Izin numpang mancing ya Pak. Lah iya, mancing aja nggak apa minta izin sama saya. Ini kan dana punya umum. Bang, mancing ikan atau mancing perhatian? Lucu tuh Aurel. Pak, yang baju hitam siapa Pak namanya Pak? Anak saudara Aye. Cantik ya Pak. Udah kayak putri. Bukan Putri, namanya aja Marpuah. Tapi banyak yang bilang mirip Putri begitu. Oh, Marpuah. Udah yuk, kita balik. Kelamaan ngomong sama dia ntar kesambet. Nunggu danau. Marpuah. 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 Dari saudara ye. Iya, Pok. Wani piro. Wani piro. Emang bertamu pakai tiket? Hai Marpuah. Iya. Boleh saya ngobrol sebentar sama Marpuah? Di portal. Mengenai apa? Mau minjem pacul? Hah, modus. Ngapain malam-malam minjem pacul? Mau gali sumur. Pacul ayah gak dipinjemin. Ya udah, boleh saya ngobrol sama Marpuah? Gak. Lah, yang punya diri aja belum jawab. Saya manajernya, jadi saya yang menentukan boleh apa enggaknya. Gitu. Babe ngapain? Ini lagi silaturahmi sama warga baru, ya kan? Tadi minjem pacul. Minjem pacul. Sekarang kok ngomongnya silaturahmi sih? Buat apaan? Tadi katanya mau gali sumur. Malam-malam kayak gini gali sumur. Oh my god, jangan modus ya, Be. Ayo balik. Kok balik badan sih, Be? Balik ke rumah. Bilangin namanya nih. Iya, bawel amat. Saudara lo udah seminggu di sini. Gak ada gaul banget sih. Diem aja dalam rumah. Siapa sih namanya? Namanya Marpuah. Emang kenapa kalau dia nggak gaul? Nora banget sih namanya. Lah ngatain orang Nora. Emang nama lo siapa? Markona kan? Pokoknya aku nggak mau tidur siang. Kalau Putri Mewi tidak tidur siang, nanti saya dimarahin permaisuri. Itu cerita. Kok Putri Mewi ngomongnya begitu? Jangan ikutin permaisuri, suka judes. Aku bilang bunda ya. Jangan, Deng cuma bercanda kok. Bodo amat aku bilang bunda. Nah tuh ada bunda. Bunda dibilang judes. Apa? Kamu jangan ngajarin anak saya ngomong macem-macem ya. Kamu mau saya ceburin ke sungai biar dimakan buaya piaraan saya? Enggak, Ratu. Enak. Sekarang kan waktunya Putri Meme tidur siang. Kenapa nggak dibawa ke kamar? Putri Memenya nggak mau, Ratu. Iya, apaan? Aku suka ngantuk. Diajak main terus. Bener-bener kamu ya. Saya botakin kamu ya. Cepat, bawa Putri Meme tidur sekarang. Tidur sama bunda aja ya. Bunda mau ke dukun kecantikan dulu. Tidur sama Dayang ya. Ngurus satu anak aja nggak becus. Ayo. Ayo kita tidur siang. Gak mau. Pokoknya tidur sendiri. Aku mau main. Ya Tuhan. Buaya, makan aku. Aku ikhlas. Putri Meme. Pok. Udah lewat 7 harian abang lo meninggal, lo baru datang. Namanya juga anak perantauan, Pok. Ngumpulin duit dulu baru bisa balik. Pok, Abang Rah dikubur di mana? Tuh, samping rumah. Deket juga, Pok. Tapi ayo besok pagi aja ya ke sononya. Soalnya ini kan malam pamali kalau main-main ke kuburan. Iya, Bang. Besok ayo ke situ, Bang. Ini jadi ada apaan nih? Lo nemuin Aing. Ayo boleh duduk kagak, Pok? Kasih ya, Pok ya. Jadi maksud dan tujuan Aing ke sini, Pok. Aing mau minta warisan sarung ajaib punya Abang Rah. wasiatnya? Emang kagak ada surat wasiatnya sih, Pok. Tapi Pan, itu sarung ajaib udah warisan turun temurun dari babe Aye dikasih ke Abang Rah. Nah, Pan, sekarang tuh Abang Rah udah meninggal. Berarti otomatis buat Aye, Pok. Dava yang pengetahuan ahli warisnya wow banget. Kalau Abang Rah lo kagak punya bini, kagak punya anak, tuh warisan boleh jatuh ke tangan lo. Lah, pan ini bininya masih hidup, anaknya si Aura masih ada. Apa jadi bikin aturan warisan sendiri lo? Jangan sampai abang lo bangkit dari kubur gara-gara lo mau ngambil warisan yang bukan hak lo ya. Pan Ayah adenya, Pok. Ayah bininya, ayah anaknya. Lah, yang ini siapa, Pok? Ayah mah bukan siapa-siapa. Ayah orang yang ditolong babe. Bentar deh. Ayah kayaknya pernah ngeliat nih muka-mukanya nih, familiar. Kagak asing. Apa jangan-jangan dia selebgram? Apa jangan-jangan artis? Oh iya, lu Putri Ijo. Putri yang nasibnya kagak jelas di mana, yang keluarganya tewas dibunuh sama raja yang lalim, yang sekarang jadi penguasa negeri ini. Amazing, ayo bisa ketemu Putri di mari. Bukan. Ini si Marpuah. Ah, kagak mungkin. Ini pasti Putri Ijo. Ayo ngikutin dari postingan Instagramnya cuma satu. Ayo follower pertamanya yang sampai sekarang kagak di fallback. Putri Ijo. Kalau abang bener ngefans sama saya, apa abang mau bantuin saya? Bantuin? Mau bantuin apaan? Besok temuin saya di danau. Di danau? Maaf telat, tadi ayah habis mandi kan mau ketemu Putri. Emang bisa kagak mandi? Mandi, seminggu sekali. Pantes daki ngumpul. Badan ayah emang gak gampang kotor, digoyangin dikit, daki udah rontok. Baju lu kuning banget, gue siram aur-auran. Nah, ini kita ngapain sih ke tepi danau begini? Mau piknik? Semalam Putri Ijo udah ngeceritain rencananya ke Ayah. Ayo Putri, jelaskan lagi apa rencana Putri. Aku ingin meminta bantuan darimu. Bang Dava, ku minta pergi ke istana. Ngapain tuh ke istana? Dagang toge asep. Jangan diselak. Ini jelasin dulu nih. Di istana, melamarlah kerja di sana. Tujuannya untuk mengawasi apa yang terjadi di sana. Istilahnya, Bang Dava jadi mata-mataku. Nanti setelah Bang Dava sudah leluasa bergerak di sana, baru deh cari tahu di mana dia meletakkan batu bertuah milik raja. Nah, batu itu yang membuat dia sakti. Di istana, cari temanku yang bernama Jaka. Dia memiliki tanda lahir di leher yang berbentuk bintang. Bekerja samalah kalian. Ngangguk-ngangguk ngerti nih. Leher pegel. Deh, gini aja. Lu kan mau sarung ajaib ini. Gue bakal ngasih sarung ajaib ini kalau lu mau bantu Putri. Iya, itu amanat dari Babe. Kita harus bantu Putri Hijau. Iya, Pak. Iya, Pak. Nih, ayo ikhlas ngasih ini sarung. Tapi lu pakai buat kebaikan. Iya. Makasih ya, Pak. Ini, lu pergi ke istana, lakukan apa yang Putri Hijau minta. Ya, ngangguk-ngangguk ngerti tugasnya. Bisa diulang kagak briefingnya? Ya Tuhan, habis dah durasi. Hah? Yaudah, ayo berangkat sekarang ya. Cepet. Bagaimana hasil upeti? Lumayan, Ja, dapat banyak. Ya, walaupun rakyat banyak yang protes, tapi rakyat tidak bisa menolak. Bagus. Raja. Ada apa? Raja, maaf saya lancang ngomong. Saya ingin mengundurkan diri jadi staf di kerajaan ini. Tapi Tuan Patih nggak kasih jasa saya. Ya iyalah masih saya tahan. Orang kasbon alat make up ke saya aja belum dibayar. Kredit alat make up? Kamu tuh sama saja dengan dia demen dandan. Dikit, Raja. Kamu kenapa mau berhenti? Gaji kamu terlalu kecil. Bukan gitu, Raja. Kalau masalah gaji kecil saya sudah biasa. Saya pernah kok dibayar cuma dengan nasi kotak pas jadi figuran. Saya ikhlas. Tapi di istana ini saya diharuskan menjadi garang dan keras. Saya itu nggak bisa. Oke. Kamu memang tidak cocok kerja di kerajaan ini. Saya perlu staf yang keras dan garang. Saya memang nggak cocok bersikap garang. Saya itu cocoknya jual garang asem. Sudah, Patih, pulangin saja ijazahnya. Yaudah, ntar ambil aja di rumah. Tapi ingat, kasbonya dilunasin. Terima kasih, Raja. Tolong nih, Po. Ayo udah bilangin, Po, supaya kelakuannya dirubah. Tapi kagak bisa dirubah juga nih, Po. Kemana jalan, matinya jajan. Waktu kecil nggak pernah dikasih jajan sama nyak lo. Udah tua masih aja jajan lo. Ayo juga malu, Po, punya babe kayak gini. Teman-teman ayo juga suka ngomongin. Po, ayo makan hati, Po. Nih punya laki kayak gini, Po. Hidupnya cuma ngandelin warisan babe aye. Ini rumah ini nih, Po, yang punya aye, Po. Bukan dia, hidupnya numpang. Kebayangkan, Po, ya penderitaan hidup aye, Po. Gua mah kalau jadi cewek juga ngerasain banget. Gimana rasanya punya laki yang modelannya kayak rautan anak SD. Gua mah ngerasain banget gua mah. Iya. Ngerasain banget lah ya. Mana? Po, maafin aye, Po, ya. Kalau tadi aye bentak-bentak Po, ya, Po, ya. Saya juga minta maaf ya. Lah gua juga nggak santai, emosi. Aye juga kepancing, Po, nih gara-gara dia, Po. Sedih banget tuh gue udah. Gue juga minta maaf ini sedih banget. Nah, tuh, Po, lihat kan, Po, ya kan? Buka! Buka! Gua pecahin kaca nih ya. Wah, banyak juga ya benda pusaka raja. Di mana ya batu bertuah itu? Pasti di sini. Mana ya? Batunya banyak juga ya. Warni lagi. Coba. Bang Beku. Bisa. Pasti bisa. Bang Beku. Aduh. Apa yang sedang kau lakukan? Saya cuma mau numpang bersemedi sini, Raja. Bersemedi? Ini ruangan yang tidak boleh dimasuki oleh siapapun. Kau pasti masuk ke sini karena mencuri kunci dari kuncen di depan ruangan pusaka itu yang sedang tertidur, kan? Jadi gini loh, Raja. Saya ini punya kekuatan yang bisa melihat masa depan. Menurut penerawangan saya, Raja besok akan bertemu dengan para perampok. Dan Raja akan... Apa? Akan apa? Hah? Kau pikir aku akan takut dengan para perampok dan jin sekalipun? Batu bertuahku akan membekukan mereka semua. Tapi aku akan lihat, apa betul ilmu penerawanganmu itu? Kalau kau hanya mengarang cerita dan tidak ada perampok yang menghadangku di hutan, kau akan kuhukum. Hei Patih! Daulat Baginda. Penjarakan dia. Ah, aduh Raja. Ayo. Aduh. Salah dia. Maaf, maaf Raja. Aduh, aduh. Tapi Raja. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Masuk. Iya, iya. Pelan-pelan dong. Ih. Aduh, aduh. Masuk. Ya, ya, ya. Ya. Elah. Selamat menikmati kos-kosan baru lo, ya. Mungkin lo di sini bakal seumur hidup selamanya. Pengawal, jaga dia. Baik, Tuan Patih. Jangan kemana-mana. Aduh, gimana nih? Elah. Awas, jangan kemana-mana ya. Tinggal ke belakang dulu. Bang Dava, Bang Dava, muncul dong Bang. Kenapa lo manggil-manggil Aye? Kangen lo? Enak aja. Ini bantuin Aye, Aye di penjara. Ini penjara? Kirain kos-kosan. Kosan. Kok lu bisa di penjara sih? Jadi gini Bang, Aye mau nyari tahu batu bertuah raja itu di mana. Malah ketahuan. Makanya lain kali kalau mau bertindak itu koordinasi dulu. Pan Aye punya sarung ajaib nih. Nanti lu bisa cering di ruang pusaka. Tadi Bang Dava nggak ada sih. Lagian Aye itu kan cuma kebetulan lewat doang. Kagak direncanain. Mana Aye udah bohong lagi sama raja. Hah? Bohong apaan? Jadi gini Bang, kan Aye tuh bilang sama raja kalau Aye tuh punya kekuatan menerawang Bang. Aye bilang sama raja dari penerawangan Aye, raja akan dirampok saat berburu besok. Nah, kalau ucapan Aye itu benar, Aye akan dibebasin nih dari penjara. Nah, kalau ucapan Aye kagak benar, Aye akan dipenjara seumur hidup, Bang. Udah, tenang aja. Besok Aye bakal nyewa preman bayaran untuk ngerampok raja. Habis itu lu